Tatou Tapua'i I le Atua. O le ua alu atu ma le tangi whao. O lo ave le saito e lulu. E fo I mai lava ia ma le alanga fia fia. O lo au mai ana fusi saito. Tatou a matai le talo. Mātou te le mawhai o na mua I matau tu sā tu ina atu le vi inga I tamā. Pe a le au noa oe le nganga pa ia ma I mātou. Wha tumutumu ina ai o I mātou. Wha atoa toa I ai o I mātou. Ta I la ua fio. A fio mai oe lo mātou whautua. Te apua I mawhātonu whalau ora mātou nei Sauniga. I le suafa manu malo o Yesu Keriso. Alo mātou ali I ma le whaola. Mātou te tatalo atuai. Amene. Tatou vivi I atu I le atua I le pese ua saunia. Tuanga fa apostolo. Ngangana fa Samoa maringangana fa Peritania. Wa o fa tua ile atua le tama. O le ona le manosi umalava. O le na faya le langi ma le lalo langi. Wa o fa tua foi ya Yesu Keriso o lo nalo e totasi o lo tatou wali. O le na fa nau ele anga pa ia. Na whanau mai a Maria le taupou. O le na pua ngā tia I le pule a Pontio Pilato. Sa whasa taroina, sa maliu, sa tanumia. Na o ifo I se oli. O le aso tolu na toe tū mai ai na ie woti. Na fioa e le langi.
O lo nofo o ia i le tū tau matau o le atua le tamā. O le e ona le malosi umalava. O le atoe fio mai o ia e whamasino i e ola atoa mai uoti. O au whatuatua i le anganga pa ia. O au whatuatua i le kālesia pa ia e au fiainu uma. I le mane mafutanga le au pa ia. Mane whamangaloina o angasala. Mare toe o la mai o le tino o le tangata. I le mane ola e whaavau. Amen. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteousness, will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for the justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. E esele matau tia o lo walofa tu noa. A mata mai lava i le sekone wa mo watu. O lo oanga le lei pe lava o la ufio. E leo le lofa tu noa ele nei wa mātou o na mālama la mai. Wa fusia whātasi ai i mātou i le ola. Whawhetai i lo mātou atua le tamalo whae. Wa e whaio nei mea umalava. A wane lofa tu noa sa ta oto i le onga te tonu alo fatu. Ina i ola le tangata fatusa i a te oe. Whawhetai i lo alofa tu noa. O mawai o le pōli uli. Sa i te tonu i a te i mātou. Ale nei wasa sulu o le malamalama mai la wafio. Whawhetai lo mātou tamapa ia. O lea lava o le talavale, e osa whaia i mātou. Le nei wa iai lo wanganga pa ia. Wa e wha lava lava inai i mātou i rona walofa ma lo wanga ni lei. Le atua lo mātou tamapa ia. Whawhetai le whaungaina o mātou nei tangata. I le tala i ato lo finangalo. I so o se tu o le nei lalo langi. Le finangalo lea sa au mai i la wafio. Whawhetai wa ave ese mai e a te i mātou. Le upu o le fefe. Ma le manatu wha atau waa. Awai au mai o lau upu wa e tuu i a te i mātou.
Nei o mātou tau te talai i le suafo o Iesu Keriso. Se alofa i nā tele ma le wha maoni. E vi ia o elo mātou tamā. I ainga le tua. Wa vea le i to tonu o lau ele ma vea i mātou manuu. Ai a vea oe malo mātou atua. Whawhitai i lo walofa. Wa aia pe lava. Le lau o la ola o lau whitalainga le tua. O lo whana nau pe lava. O le au ngā tupulanga. Ma le au ngā tupulanga i le nei lalo langi. E iu lava no e sila fia. E le o ato atoa le lalo langi. Le tua mātou te whawhitai wa whio mai Iesu Keriso. Mo i mātou lau whanau. Whawhitai i lo mātou tamapa ia o mea ai o vai einu. Lava lava. O whale o ta vale o ngā luenga. Ai le ngatai lea o mawhitanga o sia. I ainga. Nuu. E ka le sia i tu malo ma malo te tas. E whawhitai ala o whio. O wano alofa maruanga le lei. So se lau ele lava ua o lai o le tangata na e whaia. Whawhitai ila o whio. Tafa le tosā. A ua mua le Manuia. O lo walofa maruanga le lei a te i mātou. Whawhitai lo mātou tamapa ia. I lau pui ngā rofa i a te i mātou. Whawhitai le whatasi mai o lau whio. E te whatonu whalawina o le mātou nei i wholaunga. O le ngata i le savali. A o le wha moi moe. I le malea, le nau ta inga, a walo finangalo, pele a te i mātou. Le atualo mātou tamā, lau upu wa tamu suasua wa ai mawhainu lo nu. A fua mai le iau au auna tatofi lo mātou tamā. Wale na o wana nafi ma le so mātai au. A o aso umalava o le nei tausanga ma le wha moi moe. Whatasi la ua whio i a te i lātou. Mātou te whawhitai le wasenga o awa o mawhare tua. Le whautua ina. O ao wharu penga lo mātou tamā i so se whatawhai taulanga. A whawhitai alo e si le whia le ngā ruenga e whainga tā. A ua Saunia lava i la ua whio. Ina ia Manuia. Matau nuu i le lelei. Olo finangalo. Le atua alo mātou tamapa ia. Wa e sila fia mawhitanga teitu tasi. Mai lava i a mata i a te mātou. Le vāo mātua ma whanau. Le vā manoo. Lau e kālesia. Mau au auna. Ai le ngata i lea o lawa whio. Mātou te tangi atu i lawa whio. A leu ma whaale tonu. Se sewa mātou ana whai. No mātou tamalo whae. Tafi e se mala. Ai whate tia ia te i mātou i le saore manu. Ina ia tau nuu la mātou wholaunga. I le nuu wa wholaina i le Manuia. Whamangalo mai ia te i mātou le savali o mātou vai. Le vaai o mātou mata.
Whatalinga tuli o lo mātou whaalongo. Le atua lo mātou tamapa ia. Mana tua o mātou mā whangwhanga lilo. A vese mai a te i mātou whaamare lo mātou tamā. Au mai o le loto salamo ia te i mātou. Ina ia mātou. O na moni ma wha maoni la mātou nei to aturi i la mo fio. Wha amangalo mai i a te i mātou. Ne tualo mātou tamapa ia. Ne wha mai o Samoa. Po whelava o iai lau whanau, tama mateine. Po whelava o iai o ainga. Alo whangia i lātou. Iau ngā i lātou lo lātou o la tau whai. Ia tunu o lo lātou o na whai ma ngā lulu e ai. Whaai o le Manuia i ate i lātou. Wha Manuia fo i atunu ma pulenga lo lātou o iai. Ufi i ate i lātou i le Manuia ma i ate oe. Mātou te wala au i la ufio. Nenei atunu o Amerika o lo mātou o na whai ta mā. I le mawhai a se peresetene o na tu ina whātasi i mātou. Wana o Yesu ke riso lava o le tali lea. Nenei mātou te whātangi o la tuai i a te oe. La mātou nei wala au alo whangia. Le ua whiriwhiria i le whainga pālota. E tai i le nei mālo ia iai la ufio. Pui e la ufio. Le whale pai, le palemene, male pulenga. De ngata i lea le to tele, o ta ngata i lungo le nei whunga i le ele. Sa moa malana nofo ta pena le tausanga fōu. O lo esi la fia lo mātou ta mapa ia. Le whainga pālota sa moa. Le atua lo mātou ta mapa ia mātou te iloa. Matari tonu i lago fio. Wai se o le a whiriwhiria i le tausanga fōu. I so se matanga luenga. Ka peneta ma le parimene. Le atua alofa ngia i lātou. Aore nei teimi lo mātou ta mapa ia. Alofa ngia i lātou o tau mawhai. Sa ilia ino whasoasoani a wāne wha a moe. Au mai e la ua fio o le tali. Whasoasoani le 5 vai. Le atua lo mātou tamā. Wha Manuia i a te lātou e tusa i le Fuai. Le lango ina lo mātou tamā pa ia. Fuai i a te lātou. E tusa maloa lofa maro wanga le lei. Le atua lo mātou tamā. Tutuila ma Manua. I la whainga malo. Iangia pea o le fua. O le lofa mareanga le leo la wa fio. Te ufatu ma te uloto i a te i lātou. O lo wanga lofa. Le file mu mareanga le lei. Au mai e la wa fio ma whanga fo. Wha tasi la wa fio. I lo malosi i lo lātou vai. Le tua lo mātou tamā. Ana tua le pare mene. Ka peneta. Manu utai tasi mafioanga. Neli ielo mātou tamā lo whae. Wha Manuia i maunga te tele se i o Omai lava i maunga iti. Wha Manuia le lalo langi Atua. I le suafa o Yesu ke riso. O lo mātou wali i. Ma le whaola. O te wala au atuai. Amene.
Tatou vivi atu i le atua i le pese ua saunia. Faitauina o a fionga pa ia le atua. Ngangana wha Peritania o le wharetua i a soli la le sua. Ngangana wha Samoa le susunga i la wa o wha fitai tui le e pasua. O faitauina o a fionga pa ia a le atua. Our Bible reading for today will come to us in the New Revised Standard Version with the book of Jeremiah, chapter 1, verse 1 to 10. Let us hear the reading of his word. The words of Jeremiah, son of Hilkiah, of the priests who were in Anathoth in the land of Benjamin, to whom the word of the Lord came in the days of King Josiah,
son of Ammon of Judah, in the 13th year of his reign. It came also in the days of King Jehoiakim, son of Josiah of Judah, and until the end of the 11th year of King Zedekiah, son of Josiah of Judah, until the captivity of Jerusalem in the 5th month. Now the word of the Lord came to me, saying, Before I formed you in the womb, I knew you, and before you were born, I consecrated you. I appointed you a prophet to the nations. Then I said, Lord, truly I do not know how to speak, for I am only a boy. But the Lord said to me, Do not say I am only a boy, for you shall go to all to whom I sent you, and you shall speak whatever I command you. Do not be afraid of them, for I am with you to deliver you, says the Lord. Then the Lord put out his hand and touched his mouth, and the Lord said to me, Now I have put my words in your mouth. See, today I appoint you over the nations and over kingdoms, to pluck up and pull down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. O le whaitawina o a whionga pa ia le atua I le ngangana Samoa, o le amo mai le tusi o le whenga tuai, tusi o le perfecta o Yeremia, mai lona mta upu mua, lona ua I mta upu, a mata le whaitau mai le whai upu mua, e whangata mai I le whai upu se fulu. Tusi o le perfecta o Yeremia, mai lona ua I mta upu, a mata le whaitau ma le whai upu mua, e whaangata mai I le whai upu se fulu. Whaafonga maia I le whaitauina o a whionga pa ia alo Tatou Atua. O upua Yeremia le atali I o Hilikia, o le tasi o le au whaitaulanga, o na I ana tota I le nuu o peni amina. No o mai le whionga le li I a tea I ona pō o Yosia, le atali I o Amone, le tupu o Yuta, I le tausanga I se fulu ma le tolu o lana no fo inga. No o mai fo I ona pō o Joakima le atali o Yosia, o le tupu o Yuta, wo o I le ngā taanga o le tausanga I se fulu ma le tasi, o se te kaia I le atali o Yosia le tupu o Yuta, wo o fo I le tāwhianga o Jerusalema I le 5 o Masina. No o mai a te au le whionga le lii o whapea mai. Na ui loa oe, a o le I whaia oe e au I le manawa. Na u whapa ia ina oe, a o le I whanau mai oe. Na u tōwhia oe, e whai ma perofeta inu. O na u whai atu wailea. A we, lea li o le atua whauta, o te lei loa o na tautala, a wā o au o le tamaititi. O na whetalai mai ai lea o le li I a te au. A ua e te whapea. O au o le tamaititi. A wā o I lato uma o te awina atu ia oe. E te alu lava iai o mea uma fo'i o te whai atu ai I a te oe. E te whai atu ai lava. A ua e te whewhe I a te ilatou. A wā o te I a te oe e la veai I a te oe. Ua whetalai mai ai le li. O na whaaloa loa ai lea e le li o lona ao. Ua pai mai I lo ngutu. Ua whetalai mai fo I le li I a te au. Whauta. Ua o tu inatu. Ua upu I lo ngutu. Whauta. Ua o tofia oe. I le aso nei. E pule I nuu ma malo. Ina ia e lia ina. Ma le petia. Ma wha umatia. Ma soloia. Ia wha tuina foi. Ma tutoina. Ia whamania tele mai le atua. I le whaitawina. O ana whiong pa ia nei. Si au o le whaavavau. Amene. O le launga I le suafa manu malo o le atua le tamā. O le atua le alo. O le atua le angang pa ia. Le tusi sa whaitawina, Yeremia.
Ona whiriwhiri aile o le whai upo e 5 ma le 6. E avea lea ma wha tonu fo lau mo lau sa valinga i le so. Ma le nei va yaso. Sa mo e lata mai ma sa mo e mamau. O le whaita wina e whapea. Nā wiloa oe ai le i whaia oe e au i le manawa. Nau whaapa ia ina oe a o le i whanau oe. Nau tōwhia oe e whai ma perfeta i le no. O nā u whai atu lea. A we, leli ie, le tuai, whaauta, o te le loa o na tautala. A wā o au, o le tamaiti iti. Ua tuu mā loa Solomon na le poto, o le tupu fo i o ia. Ua vaelua fo i le mā loa o Israelu, o Israelu i se sae o Sisifo o Yutalea. O Jeremia, o le ana tota o ia. E wha mai le se sae o Jerusalema mai Sisifo lo la uwawā. Na Soifua mai Jeremia, mai le whai unga o tausanga e 5 o le tupu o Utah. Lea ua o ai o le valo anga le nei. Ua Tapua'i le vevesi i le tu o wha upu whai. Lea mio le lei ma le wha le nganga. Pei o Papelonia, ai Kupito, ma Asuria, le whetawai mo le sa ili o malo. Wa whatia ai mayuta i te tonu o le tāwha tolu. E ui lava i le valo anga e whase fulu o tausanga. Sa le i whaalongo se tasi i ana upu, ma le liu e se mai i alato wang sala. Ina wa o le taimi, ua te tau ona whaailoa i le tupu. O si taulanga, ma tangata uma o yuta le wha masinonga le atua o le ao o mai. Vala au loa e le atua e le tamaititi. Jeremia o oe o lo leo e whaatau no wina i a yuta le wholofolanga. Pei lava na sila fia oe le atua. Pei o Jeremia a o le i whanau mai i le manawa o le tō. Sa mafau fau le atua i a te oe. Sa iai foi fuafuanga le atua mo oe e iai le taimi e whaatau nu wai o lona finangalo. E i taimi tātou te le lavava. E i taimi tātou te fefe. Vai. Ai wha manatu mai e le atua. O oe o le tasi o le wha moe. O Jeremia, na tō fia e le atua o le perfeta mo tangata sa finangalo i ai o ia. Pei ona tō fia e le atua o le tō tele o kerisiano mo le wha moe. O nisi ilana whiriwhilinga mo ngā luenga whapitoa. I nu e lata mai manu e mamau atu. O le ale nei ngā luenga whapitoa, o le leo o le whaoretanga. A whai atu na atu e le atua, se tō whinga i a te oe e te tausia, ma teu i le wha maoni, e fua mai i ona lava fua. Ia e talia ma le fia, ia e ngā lue ma le whilinga. Aia e sa ili pēa i le tua e tusa ma lo vala awina. Tau sisi le alofa ma le au wha atua. Usi ta i le nganga pa ia ma lana wha sinamanga. Se ia e mautinoa ma tasi i le fusi i le finangalo le tua. E iei niso i tātou e leo manino o lo tātou whaalongo atu i le tua. A iei lava le taimi e wala awai le tua i a te oe. E manino fo i o lau whaalongo. Pei lava i tātou
o Yeremia i le tai au nei. Wale longa o se tu e whiarua le wa iai fefe. Ma whiawea ia tuai le whaamatalaina o la ngona i te tonu ia te i tātou. O au o le tamaititi. Wa e sauni ea e talia le leo o le sili sili ese. E te ngalua e tautua ma whaia o lona whinengalo. Mana tua fo Yeremia. Whemai o au o le tamaititi. Le fefe leo Yeremia. Fetalai le tua Yeremia. Awa te fefe. O te whaatasi ma oe. Ele masani le to tele o tangata i le ola tawivi. Ele masani fo i le to tele o tangata e Sava Valley i le ngā ruenga o le whinangalo. A ia nofo sauni. Sau le taimi. Tau nuu le wala aua le tua i a te oe. I le o lalo langi a toa. E te ngalue i ai. Wanga ngana le loto Yeremia. Toi whamanatu pe lava. O au o le tamaititi. Toi le aise poto masani i a te au. E avea mawhafonga tau momorio oe le tua le tamaa. Ai toi whamanatu lava e le tua ia Yeremia whapea. Yeremia, aua te fefe ia te ilatou. O wā o te ia te oe e la vea ia te oe. Ua whetala ia tuai le tua ia Yeremia. Le whaamalosi au lea le tua. Ave ese mai ai o le fefe ma le popole ia te oe ma. Awane ia te tātou o le langone i le vai vai. Wha atau waa. Wha ta mana lo tā ua tangata. Aua ta te vaai i pua ngā maona ti ngā. Aua ne i lafi o lo tā ua alofa. Ai ta whili sa ua popole ma fefe. E ave ese mai o i tā ua. A o lumana i le vala aua le tua molona whinangalo. A vala au le tua i a te oe i lo tofi. Ia e talia ma le anganga fia fia. O wai tu ina atu fo i le tua i a te oe o le malosi. E te ngalue ai ma faa tau nu wai. Ia mana tua. Ia fo i lava i le tua le viinga. A whapea o le talo wha maoni. A whapea o le awa wina o nā whionga pa ia wha maoni. A whapea o le pese wha maoni. A whapea o le tu whatasia o le whanau o le tua po le ati nae o e ka le sia. Ia Manuia o le tamu whai le wha maoni. E whalo to tele le tua ia te oe. E Tapua'i e le tua oe o lana au auna. Ma ua ia mauti noa foi. E i le taimi ua langi le lei. E i le taimi ua tu olu ti munu. A o le tua lava ia. E tu mau pe lava o le lofa tu noa e whaapawau lava. O le fefe. E ave ese mai ai o i tā ua mai le ola. Tangai i le tua ma le wha moe moe wa whata o tolia. E ui lava ina wha alotu tele e le tua Yeremia. Samoai, wau mai masani. E wha pe nā fo oe i le tai au nei. Whamanatu mai i le whai upo iwa i a te tātou. Le taimi lea e mua o na oso o lo tātou popole. Fesoso ani mai ai mawhewe. Toi tu mai iai i tā ua i lalo i le tofe. Usoi, wawe ese mai e le atua upo le fefe maringuto Yeremia
ai tu watu e le tua o ana upu i le ngutu o lana au auna. Upu la lea o re tala lelei o ta ua o na olai nei sa moa le atunu pele mau tangata. Wawe e se mai e le tua le fefe, ai tu watu e le tua ia te oe o le malosi. Fia la lea ma ori ori. Ave e se mai o lo tamaititi, ai tu inatu e le tua ia te oe le nganga pa ia. E wha tonu whala wai o le wha amau. Jeremiah is called. After King Solomon's death, the United Kingdom of Israel had split into rival, northern and southern kingdoms. The northern kingdom was called Israel. The southern is Judah. Jeremiah was from Anathoth, 4 miles north of Jerusalem in the southern kingdom. He lived and prophesied during the reigns of the last 5 kings of Judah. This was a chaotic time, political and spiritually. As Babylon, Egypt, and Assyria battled for the world supremacy, Judah found itself caught in the middle of the triangle. Although Jeremiah prophesied for 40 years, Jeremiah never seen his people heed his words and turn from their sins. God knew you this morning, today, as he knew Jeremiah long before you were born or even conceived. He thought about you and planned good life for you, as well as the calling for your life. When you feel discouraged in aggregate, remember that God has always thought of you as valuable, that he has purpose in mind for you. Jeremiah was appointed by God as a prophet to the nations. God has a purpose for all Christians, all believers on this earth. But some people are appointed by God for specific kinds of work. If God gives you a specific task, accept it in cheerful hearts and do it with gladness. If God has not given you a specific call or assignment, then seek to fulfill the mission common to all believers: to love, obey, and serve God. Often people struggle with new challenges because of lack of self-confidence, feeling that they might have failed on the mission. But Jeremiah thought he was too young and inexperienced to be God's spokesman to the world. God is with us. It's the promise. God will not fail us. It's the promise. He loves you. He loves you this morning. He loves you today and forever. But God promised to be with Jeremiah. We should not allow our feelings to keep us away from obeying what God has in mind for you and me. He will always be with us no matter where we go, good times
and bad times, God is always there. He just there to judge, not you. But taking away what is bad is not related to your life. Take what is good for His goodness. If God gives you a job to do, He will provide all you need and the power of the Holy Spirit. God promised to be with Jeremiah and to take care of him, but not to keep him away from trouble that is coming. God did not insulate him from imprisonment, deportation, or insults. God does not keep us away from encountering life's storms, but He will see us through them. In fact, God walks through these storms with us. And that's the God who loves you. And that's the God who promised good tidings for you. Jeremiah is afraid because he's only a boy, too young for the mission. But God tells Jeremiah that he is valued, deeply known and loved, just like you who are watching and listening to this message today. God reassures him that those who do not want to hear his message will be unable to overthrow him. God loves you. Fear will depart from you. Even with his reply, I'm too young, because you're afraid. God himself took away the words of the fear, and gave Jeremiah the words of strength and his will. This message is not preaching today by no accident. It's the will of God in our lives. Are you willing to accept this calling? And that calling comes with Jesus Christ. I hope today is the day that you turn around and you say yes. There is no call that goes unaware or unknown to God. He knows who you are. Today, if your answer is yes to Christ, He is Lord and Savior for your life. May God bless you all. May God keep you. In Jesus' mighty name, amen. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Ia, iai le tau whinga o lea ua, tātou iai le whai unga tātou tāpua inga whai whaatasi le nei aso. Whaatai le alofa ma leanga le lei whaasoa o le atua tai mailo tu Soifua so mātou ola. Lea ua whai unai Manuia, ia o lea ua utilitira atu le teimi o lea ili atua sei tūla o tātou Sauniga i le nei aso, 5 minute, ma le 5 sekone i le teimi nei. Whai alo leo, tulou, whai mafunga tau mori fo uru sunga le li whai au, ia Samuelu o le popo, tua vau matawheo, ia e tusa o le whi au fo le fola o le nei aso. E te momo lava no whapa ia tu Samoa, ia i nā tūfu i tātou Tapua'i whaatasi le nei aso, e tere i o i se whare, i se maru Tapua'i o le ia pi o le nganga tonu le nā o le nei kālesia, ia mawhai o no tātou Tapua'i whaatasi i lana upu. Ioi, ua ese fo i a lunga o le soifuanga ma le olanga i le nei vai tau, ia e tātou te tapena lava ma vaai i le atua o le ala na whaasino mai mo i tātou. Nea la ua mawhaiei o na tapena ina e le nei e kālesia tau a tiae ma lana me whainga luenga le tio si ufonga o le tai a fou e whakasā i usisi. Ia e mātou te tapena ina le upa le atua e ala fo i whainga whapea. Mele mātou te le ngata ina ua mātou whaataro whātu. Ia e mori atu le ngang whaatai tele, ia o na o awa noa o mwhaiai o na tātou Tapua'i whaatasi i le nei aso sā, le ngata o le nei aso a o aso sā taitasi uma, i le tūlae lua, i le awauli, ia e amatai a tātou Sauniga-Lotu, ia ma pese pesenga, ma viinga lana porkalame, o pese mavi inga i le atua ia e a fumarisfuru lua se ia pa ia le lua. Le nei la vaso ia e ia tiau le ava ma le whaaloalo vai masui o le kālisi nei o sunga fo i le o loo tama iai le sunga i le au ia se pulona tanu masa ma le whatua ia ma nisi o la whainga lunga tofi le atua o au tova mai nei ia e mwhaiai un wha au wau le ngata o le aso sa o lana tautua mo o e Samoa i aso taitasi o le vai aso. Si le fo i na batanga whaatai, lau sunga le whaisi au le taitai o le Sauniga o le nei aso, Samuelu, whaatai le tāpena, e anga le leile atua i lo whaatau waa, e whaatau waa o tātou tangata, ia whaonga ina le whaatau waa, e whaima mea sili i le whinangalo o le atua, wane i whaualunga, manatu malangona, o upua le atunu o lalo lava e maua ai malo, tātou te le malo la i whiangai matanga tau leola nei. Tātou te tuli so tātou ai i le ola e whaavavau. Whaatai le tāpena, ia, malo whaatai, ia, whaatumu e le tua lautu. Ia, mo le au nanga, ia, i to tonu o le si ufonga o le tai afou. Ia, maralana mea rofa mai le atua, ia o le tātou whaatai. Le mwhaifu ina ngalo, ma tu i fuina i lalo. Le ngang whaatai, ia i lātou, o tātou whaonga aina, o lātou si ufufonga, e atoa i ai la tātou Tapua'i, ia e peilava o le au whaipese, a le kālesia, mai Hutt Valley i New Zealand, o lo tātou whaonga aina pea le lātou Sauniga-Lotu, io e tātou te pese ai whaatasi, mai lātou e le o mafuta mai. Ngata i lea, ia o la whai pese ar kurisi whai au, Malua Theological College, choir, ia, e pe o pese le nā sa amatai, sa aunia tuia, le pese fo, na amatai, ia, ma le pese wha uma i ai, e tātou Tapua'i ia sa uma, ia e mafuta mai, oe, lingo le pese, ia, ma le pese, le o whai pese mai le fioanga tūla ele, i whareata, ia, pe o le nai atua iai le vi inga o le atua e le ngata o le upu fola, a o le mori maulawa ia, e la unga fo i le pese, ia pe e whapena se la ngona o le nei aso Samoa, te uia ina ia mafuta mai le nganga o le atua, i loutou pa ia ma loutou mamalu, a o wha malu mai le nāwa ia so fo i au mga ruenga, tātou o ma le nganga o le atua, e Manuia i mea tātou te whaia, ia, i le suafo Iesu. Amene. Tātou whai ui le talo
Ia Manuia le vasa. Ia Manuia le lau ele ele. Ia Manuia le ea. Whimalanga i ngā lau whanau. Ia Manuia whale mai. I le suafo Yesu Keriso. Tu mau mai pea o elo mātou tamā. Anganga pa ia, ufi mai ia te i mātou. I le suafo Yesu Keriso. Lo mātou wali i male whaola. Amene. Tatou.